Jotona lam sogo norok screen o video nogui man khana je kwbangma chini TIPRAJWK BRWI ROK je wana mai singja ke mwsai tongmani je dula mola ke mwsai tongmani kaham ke nogui man khana phiaba kwbangma TIPRAJWK BRWI ROK no samung kaham khlaina ke belai kheno lasijago tai pora lekha rogo chini TIPRAJWK BRWI ROK kwbangma no bwkha kwrwi program superstar orchestra amtwi rogo khe belai kheno bwkha hablajak aro koilwk bailwk khe mwasanani tongthoksa to khainani amtwi khe chini TIPRAJWK BRWI ROK belai kheno bwkha khaio swng aboni bagui no je kaham ke wansuktai khlaio lai thangjak salo chini Tripura ni CM Dr. Manik Saha je student topa rong no Scooty bakha phiaba swng wansuktai khlaio aro je Scooty bakmani kaibo suglai chini TIPRAJWK BRWI ROK mankha phiaba kubun dofani borok ke je number kaham manui kwbangma Scooty no mankha Tomung no o video mungsa khamya sajagui tongkhe ani sai okra chakra rong no norok jotona no nakar sano norok oni video no sajagui tongkhe subscribe khlainani tapokdi tai logyo like